Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian setelah itu membaca istighfar 3 kali dan membaca Allahumma antas salam wa minkas salam. Nah, jadi setelah itu istighfar dengan membaca Allahumma antas salam wa minkas salam. Maka membaca a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Membaca ta'awudz nih. Membaca a'udzu billah. Nah, jadi mengapa kita membaca ta'awudz? Karena wirid-wirid yang di belakang itu hampir-hampir itu Al-Quran, ayat-ayat Quran. Jadi ayat-ayat Quran itu jadi wirid, jadi zikir. Apalagi kasat Quran tuh lah genal lagi pahalanya tak. Itu kasat Quran tuh genal lagi pahalanya. Jadi zikirnya daripada ayat Quran. Quran itu sudah zikir sudah. Apalagi diulah wirid zikir. Itu menambahi ganal pahala nang kita baca setelah sembahyang. Itu memang ada di dalam kitab hadis inggi masalah ma yuqalu ba'da shalah ajar atau ma yuqalu ba'da salam. Sesuatu yang dibaca tuntung sembahyang atau sesuatu yang dibaca tuntung salam. Nah, jadi oleh karena itu tuntung sembahyang kita jangan langsung buka bawa bajikir, bawa berdoa. Nggih, itu adabnya adalah nang kaya sunat-sunat sebelum sembahyang. Sunat-sunat sebelum sembahyang itu kan azan dengan iqamat. Itu sunat-sunat sebelum sembahyang. Nah, ada pulang sunat-sunat setelah sembahyang. Ya, nang azkar wal adiyah, zikir-zikir dengan doa. Mudahan hidup nih bawirid. Man laisa lahu wirid fahuwa kirid. Hidup munya kada bawirid warik. Nah, jadi hidup ini bagus bawirid. Itu Allahumma antas salam, jangan Allahumma antas jalan gitu nah. Gitu jadi bawirid, jangan kada bawirid imbah sembahyang. Kita ini untung jadi umat Nabi Muhammad. Mengapa jadi untung jadi umat Nabi Muhammad? Allah menghitab kita, Allah nyuruh kita, itu ternyata Allah menyuruh kita itu langsung mengingat Allah. Di dalam Al-Quran kan fazkuruni azkurukum. Wahai umat Nabi Muhammad, ingatlah kalian lawan aku, niscaya aku pun kaina ingat lawan kalian. Nah, sama itu tak. Jadi hidup nih jangan kada sembahyang, hidup nih jangan kada bewirid, hidup nih jangan kada berdoa. Jadi ingat lawan Allah. Ada di antara tafsir fazkuruni aibis shalah. Jawabnya fi'il amar azkurukum aibi rizki. Berarti as-shalah mitahur rizki. Berarti sembahyang itu anak kunci rezeki. Anu guru si anu tuh guru berduit kada sembahyang ha. Umpama contoh, nah itu namanya istidraj. Itu ngarannya dilanjur ngarannya. Nah, ditata. Nah, beda lawan Bani Israel. Coba pian lihat di dalam Al-Quran ayat-ayat Quran. Kalau Bani Israel itu Tuhan kadang langsung menyuruh ingat Allah. Allah menghitab lawan Bani Israel itu uzkuru ni'mati. Ingat-ingatlah kalian lawan nikmatku. Jadi Tuhan menyuruh Bani Israel mengingat nikmat-nikmat Allah. Dengan mengingat nikmat Allah, kena nikmat ingat lawan Allahnya. Kalau kita bersyukur, Tuhan langsung menyuruh kuruni azkurukum. Nah, jadi kita ini beruntung lah anu umat Nabi Muhammad makam itu makam makasid.
Adapun umat Nabi Musa, umat Nabi Isa atau umat yang lain selain umat Nabi Muhammad itu makamnya makam wasail. Makam makasib itu kurbah ma Allah, dekat dengan Allah. Makam wasail itu al-bu'du minallah, jauh dari Allah. Karena ingat nikmat dulu, hanya ingat Allah. Kalau umat Nabi Muhammad langsung disuruh ingat Allah. Jadi untung kalau kita nih, nah jadi alhasil samini aja dah, tuntong sambahyang mudahan bewirit. Bewirit paling kurang wirid pindik nang subhanallah subhanallah tanah. Alhamdulillah alhamdulillah Allah akbar nang 33 itu jangan tertinggal gitu. Lawan ayat kursi jangan tertinggal. Itu wirid pindik namanya. Adapun yang kita baca dari istighfar Allahumma anta salam dan ke bawah itu namanya wirid panjang. Nang bagus tuh wirid panjang bang, itu nang bagus. Nah cuma terkadang kita ada sibuk musafir kah apakah nggih, yang penting jangan kada bewirid imbas sembahyang sekalipun wiridnya pendek. Mudahan kita bewirid, amin. Nah baca a'udzubillah. Nah imbah a'udzubillah apa pulang? Dan membaca Fatihah sekali. Nah nih mulai ada ayat Quran nih. Baca Fatihah. Fatihah itu isinya dua. Yang pertama awal dari Fatihah itu sanaun Allah, itu pujian lawan Tuhan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu pujian lawan Tuhan. Nah, ihdinas siratal mustaqim itu hanya doa. Nah, itu doa. Kan berarti pahamannya di dalam Fatihah itu ada pujian, ada doa. Jadi Fatihah itu luar biasa. Di Fatihah itu surah pembuka. Orang yang membaca surah Fatihah atau bertawasul dengan Fatihah, insya Allah segala hajatnya insya Allah dibuka akan Tuhan. Ada di antara guru nih lah, di antara guru ketika mengatakan nang waladhdallin kan amin. Nah ketika amin itu mukaranahakan hajat di dalam hati kita. Ketika muntung mengata amin, imbayakan, pahamkah imbayakan? Mukaranahakan, imbayakan apa hajat kita di dalam mengata amin. Nah itu mukaranahannya. Nang kaya guru kita juga toh malajari ketika akad nikah. Nggih. Ikam si anu bin si anu aku kawinkan lawan anakku, nggih si anu ngarannya dengan mahar. Nah itu bu untungnya ada di antara guru kita menyuruh mukaranah niat. Mengapa gerang? Karena itu halun mustajab, itu waktun mustajab, itu zamanun mustajab. Nah, jadi ada guru jadi guru napa jadi guru apa doanya ujar sidin minta rohoi rahayu tutong pandang anak saleh salihah mudahan sugih mudahan beumrah bahaji. Cuma ingat akan menyahuti kabiltunya, jangan kepanjangan juga. Itu ada guru sama itu melajar itu bujur itu jisin rahatan. Ini kan sekali seumur hidup loh neh. Ya kalau dintok kalau niatan ada rancak kalau tertawa ya sekali seumur hidup kalau niatan ya kalau. Nah waktu itu tuh jasidin halun mustajab tuh jasidin. Nah dintu juga guru memadakan ketika nang amin, apalagi kita berimaman itu amin kita tuh beimbail, amin kita beimbai dengan amim iman, amim imam beimbai dengan amimnya malaikat. Itu halun mustajab sih tak mukaranah akan niat. Nah jadi ulun ulang inilah keistimewaan Fatihah.
seluruh kitab jumlahnya 104 nggih. Nang sebagian ulama nang memadahakan nang ianya Allah juga nang tahu jumlahnya. Jadi 104 itu jar tacabur di dalam Al-Qur'an. Al-Qur'an itu alif lamnya istighraq hasa isul afrad. Seluruh kitab tacabur di dalam Al-Qur'an. Nah, si Al-Qur'an 30 juz itu pulang tacabur di dalam Fatihah. Fatihah itu pulang tacabur di dalam Bismillah. Bismillahnya tacabur di dalam ba di Bismillah. Ba-nya Bismillah tacabur di dalam titik ba-nya itu nah. Orang tua behari itu betitiupan tuh sebenarnya maniup itu mah ulah titik ba. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Nah, beluang inya titik bata. Titik bata itu tak ada nang orang mencolok cuma tangan sini bersih bang jual lah bakas ngupil dah bakas ngupil masukkan ke sini kan dicucok sama sekali ya atau menguit gigi sama gitu. Nah masukkan itu aja dah. Nah mau ulah titik baja orang bahar itu hakikatnya tuh nah luar biasa. Nah cuman nang ulun sahih tadi Fatihah itu adalah pembuka segala hajat. Apabila kita membaca surah Al-Fatihah, apabila ketika mengata amin, situ mukaranahakan niat kita, hajat kita, mudahan dikabulkan Tuhan. Amin ya Allah. Han ditolota ditolota. Nah sudah, jadi baca ta'awuz kemudian baca Fatihah, imbah kali sembahyang, jangan ditinggal Fatihah, imbah sembahyang. Wirid juga wirid tak. Nah kemudian pulang sambungannya, imbah tuntung a'udzubillah, tuntung Fatihah. Setelah itu maka membaca wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illahu warrahmanur rahim. Itu pian tulis Al-Baqarah ayatnya 163. Quran bolang tak? 163. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illahu warrahmanur rahim. Bermula Tuhan engkau adalah Tuhan yang satu, tidak ada Tuhan kecuali Dia, Ar-Rahman Maha Pengasih, Ar-Rahim lagi Maha Penyayang. Nah, ini kalimatnya nih kalimat tauhid, kalimat rububiyah, kalimat ilahiyah, kalimat yang disukai Allah. Nah, ditata. Jadi Al-Baqarah 163. Nah, itu Quran aja tak? Dan pulang membaca Allahu la ilaha illahu wal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala naum lahu ma fis samawati wa ma fil ar man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi idnih ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyus samawati wal arda wa la ya'uduhu hibjuhuma wa huwal aliyul azim. Al-Baqarah ayat 255. 255. Ayat apa ngarannya orang menyambat? Ayat kursi. Ada kalimat kursiyuhus, maka disebut namanya ayat kursi. Nah coba buka pian di dalam tafsir Sawi Jalalain. Di dalam tafsir Sawi Jalalain itu jar barang siapa membaca ayat kursi setiap kali sembahyang Zuhur, Asar, Maghrib, Isya, Subuh. Nggih. Maka orang itu nggih antara inya lawan surga tidak ada nang menghalat illa maut, kecuali nang mahalat itu kematian. Berarti pahamannya belang mati berarti apa nah? Surga. Itu artinya sama ini orang yang ketujuh membaca ayat kursi. Ini ulun pasan nih lah, sekalipun wirid pindik
Kita ini terkadang wirid panjang aja terbaca ayat kursi nih nang imbah maghrib nih lawan imbah sembahyang subuh, ya kah? Lalu nang zuhur, asar, isya, lalu kadeta baca ayat kursi. Kalau kita melihat di dalam kitab tafsir Sawi Jalalain itu, ayat kursi itu bagus dibaca tuntung kali sembahyang. Jadi dianjurkan benar jangan tertinggal ayat kursi imbah sembahyang 5 waktu selesai. Nggih, sekalipun wirid pindik nang kaya subhanallah subhanallah alhamdulillah alhamdulillah Allah akbar jota sebagaimana itu kada pernah tertinggal setiap kali sembahyang, sekalipun itu wirid pindik kada wirid panjang, ayat kursi itu munya kawa kaya subhanallah juga jangan ditinggal. Nah pegerang anu antara inya nang membaca itu nang rutin nang saben hari itu nah lawan surga itu kada menghalat ya kecuali nang menghalat kematian ya, rigulnya tuh nah, rigulnya tuh hendak menyubalah nih kada kawa, kecuali apa? Kecuali mati, berarti belang mati, rabah rigul, berarti apa nah? Surga, hendak surga, mati dulu. Cuma baca ayat kursi, mudahan sehat panjang umur. Mungkin kita meminta lawan Allah. Ya kala anu khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Sepaling bagus manusia panjang umurnya, bagus amalnya. Mudahan kita termasuk. Amin ya Allah. Jadi baca ayat kursi ibis sembahyang. Ada lagi riwayat padilah ayat kursi ini nih dibaca tuntung sembahyang, saben kali sembahyang jangan ditinggal. Siapa orang yang membaca ayat kursi habis sembahyang 5 waktu, umpama zuhur mamane, Allah Ta'ala jamin keselamatan inya. Allah Ta'ala jamin keselamatan inya daripada bala musibah dari sembahyang ini lawan sembahyang berikutnya. Itu ada riwayat sama itu tak? Jaminannya tak? Umpama sembahyang zuhur kita baca ayat kursi Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum sebelum subhanallah subhanallah nah ya kala itu ada jaminan kita keselamatan kita dari bala musibah inggi apalagi orang tuh sopir apalagi orang tuh begawi macam-macamnya di depan begawi ini kada beresiko ya kala mandulang nah apa resikonya nah longsor tetimbun. Ya kala orang nang petugas PLN tuh apa resikonya nah satrom tukang apa resikonya nah gugur paling kurang tak catok tukul kata cok diriji ga di depan kada beresiko sopir nah apa resikonya nah ima merujuk orang atau dirujuk orang atau tajun hilang di tikungan ya rasakan sampai nah kada depan kada beresiko kita makan aja beresiko ketulangan tak ikut ilat de depan kada beresiko nang nyata dulu limbah kanyang sakit parut ya Allah kawin aja beresiko petianan Allah kada begeduhan nah becikang ya Allah ih laki menggini kada menggeni ya nang menangis tak anak menangis bini menangis siapa bedulu dibisain nah mamanya bang saka nah jadi kita oleh karena itu setiap sesuatu tuh ada resikonya oleh karena itu jangan kada membaca ayat kursi apa jaminannya dari sembahyang ke sembahyang berarti logikanya sampai sembahyang asar tuntung asar napa nah baca pulang ada pulang jaminan keselamatan dari asar kemana ke maghrib kaina pelan tuntung maghrib dinto pulang ada pulang jaminan keselamatan dari maghrib ke isya dinto pulang ada jaminan dari isya ke subuh dinto pulang ada jaminan dari subuh ke zuhur berarti pahamannya ayat kursi itu kesimpulannya jangan kada dibaca setiap kali sembahyang jangan wirid panjang aja nah
Munya wirid pendek subhanallah subhanallah itu dibaca ayat kursi, tambahi lagi ayat kursi. Jangan tinggal ayat kursi. Jangan ditinggal ayat kursi. Mulai langgar kita nih punya setiap waktu dibaca ya, jangan istilah. Jangan dibaca ayat kursi aja. Punya setiap zuhur, asar, maghrib, isya, subuh punya ayat kursi, jangan ditinggal. Sekalipun wirid kita wirid pendek. Karena ada dua jaminan. Satu, jaminan keselamatan kita dari sembahyang ke sembahyang. Dua, insya Allah antara orang yang istiqomah membaca itu tidak ada jar yang mahalat antara inya lawan surga kecuali nang mahalat kematian. Belang mati berarti orang tuh masuk surga. Mudahan selamat dunia akhirat. Amin. Jadi jangan ditinggal ayat kursi. Ayat kursi itu beruntungnya masya Allah tabarakallah. Nah itu Nah kemudian bolang sambungannya nah. Ada ulun lihat di dalam kitab anu ayat kursi itu bagus dibaca 50 kali. 50 kali sejumlah kalimat ayat kursi. Ayat kursi itu kalimatnya 50. Pian kada percaya hitung seorang. Lain huruf, lain kalimatnya. Allah itu kan satu kalimat. Han itu tah. Hitung 50. Nah, barang siapa membaca ayat kursi 50 kali sejumlah kalimat ayat kursi ditiupakan ka banyu, orang itu asalnya benci, insya Allah jadi cinta. Bujuran tak? Jadi pundukai maunya kawin kada bebaikan. Napa malam pertama bini besar lawar lipis, beikat pinggang, begembuk pulang. Umah kaya dijapai menangkis. Kalau ditinjaknya seorang keluar pada ranjang. Anu tenang aja. Ayat kursi baca 50 kali. Itu di kitab Lil Mahabbah ya, untuk supaya orang jatuh cinta. Cuma pasan itu jangan diminum makan orang yang sudah belakian. Itu ke kiri ngarannya, ke kanan bontong ke kanan. Itu berdosa itu. Berdosa memisah orang bakal warga kan boleh. Apa bedanya harut lawan marut tukang sihir? Supaya orang laki bini bersayangan berpisahan ya Allah. Nah sama itu ayat kursi itu kan masya Allah tabarakallah paling abdal ayat di Quran ayat kursi. Nah kemudian pulang sambungannya nah ayat kursi sudah. Nggih, apa pulang? Nah apa pulang sambungannya? Setelah itu maka membaca ilah syahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illahu wal azizul hakim innad dina indallahil Islam. Itu pian tulis Ali Imran ayat 18 sampai 19. Berarti 2 ayat lah. Berarti pintangan nang huwal azizul hakim ada ki koma di situ. Berarti Ali Imran ayat 18. Innad dina indallahil Islam, berarti itu Ali Imran ayat 19. Quran pulang Quran pulang tadi Fatihah. Cucuk kayak ujubillah. Imbatu pulang ano Al-Baqarah ayat 63. Kemudian Al-Baqarah ayat 255 ayat kursi. Ini Ali Imran Ali Imran ayat 18 sampai 19. Berarti zikir kalau tuh zikir itu zikir. Anu baca zikir tuh ujar Abdul Samad Pelimbang di kitab Hidayatus Salikin. Zikir tuh nyaring sih dia, jahar. Jadi termasuk tarikat samaniyah yang dibawa oleh Datu Pelampayan. Ya kah yang dimasyhurkan oleh Abah Guru sekumpul ijazah tarikat samaniyah lah ada di Imdad kalau nah di data itu bu untungnya tarikat samaniyah itu tarikatnya zikir tuh jahar itu nyaring
Karena hati kita ini, hati orang awam nih karas kayak batu. Paham? Karas kayak batu. Zikir itu kayak palu. Ulun ulang lah, hati kita kayak batu. Sedangkan zikir kayak palu. Tahu palu? Tukul. Gada. Tukul. Nah, nyaring itu, nah ini pahaman nyaring nih. Nyaring itu jer Abdul Samad Pelimbang kayak orang memukul palunya gancang. Zikirnya ada, hatinya ada. Hati kita nih karas kayak batu. Kebanyakan dosa macam-macam di hati ini hirang nih ya. Kalau nak zikir ini kayak palu, tukul. Lalu kita membaca jahar tuh nyaring itu mutawasitan, qasdan. Jangan juga nang kayak bakuriak kada bagus kada juga. Sama kayak tawab sa'i itu, nah nyaring jangan kayak bakuriak. Cangangan orang itu bujur tak, nyaring itu mutawasitan, sama gimit itu mutawasitan. Jangan juga gimit sampai kada terdengar telinga seorang kada kendaraan, kerimut wara. Sama baca yasin tuh namanya. Kena balik tangkun payakunnya lagi. Itu membaca di hati kayaknya. Cocok kayak tuntung. Gitu. Jadi gimit mutawasitan, nyaring mutawasitan. Khairul umur awsatwa, nyaring jangan nyaring banget, gimit jangan gimit benar. Jadi masing-masing ada tawasudnya. Di gimit ada tawasud, ada sedangnya. Di nyaring pun ada tawasud. Jadi memukulnya itu jahar nyaring, sama mailainya gancang. Itu nah. Maunya gimit la ilaha illallah sama aja. Di mah hendak pancah kayak bincong tuh jatuh. Paham buntong? Jadi jahar tuh nyaring. Nah itu tuh pulang ja Abdul Samad bejikir itu jasidin pulang langkarnya berjamaah daripada saurangan. Nah inilah kita NO, inilah kita ahli sunnah wal jamaah, inilah kita kaum tuha. Imbah juhur, imbah asar, imbah maghrib, imbah isya kita tutong sambayang wirid kita apa nah bermikrofon. Yang keduanya nyaring nyata sudah bermikrofon berjamaah. Jadi ujur Abdul Samad Pelimbang berjamaah itu sama mencatuk batu tuh gotong royong. Tahukah gotong royong? Ayo kita berimbai seberataan 1, 2, 3 dagum balah langsung munya saurangan mailai gancang kalau kok dipacah belum. Itu hikmah berjamaah tuh. Hikmah zikir berjamaah tuh itu tak memukul palunya gotong royong beimbai supaya hati ini cepat lunak, supaya hati ini cepat hidup, supaya hati ini cepat bercahaya, supaya hati ini cepat sadar, supaya hati ini cepat takut lawan Tuhan. Itu hikmahnya. Nah, itu buka kitab Hidayatus Salikin. Hati kita ini karas kayak batu. Zikir nang kita baca tutung sembahyang itu seperti palo, dibaca nyaring itu seperti darbun, seperti darbun sadidun, memukulnya gancang. Mengapa kita berjamaah memukulnya gotong royong? Ini apa lagi? Apanya nang salahnya nah? Jadi punya ada orang memadahkan bid'ah anu kalu salama. biar aja terserah orang aja. Yang penting kita imbah tuntung sambayang bewirid. Orang beheri mati bakar amat ya Allah. Nah jadi orang beheri mati bakar amat, jadi turuti orang beheri aja gitu. Ada salah tak? Nah insyaallah paham, salah paham. Inta lawan juga kita nih terkadang punya saurangan kada baca. Ya kalau pendukan, nah, unggutan aja beritaan, sadar aja. Tuh di sekolahan tuh nambah tertib atas, libur sekolahan, parah ya tertib atas, umpat libur juga nya,
tempat libur. Kita nih dasar terkadang bagus berjamaah juga. Nang kuliah tuh jadi rajin, nang kadeta baca tuh umpat membaca. Nah ini tutupan kisahnya, jadi nang kita alaikum bil jamaah tuh. Nah sudah. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Bulati ingin situ. Nah itu Ali Imran ayatnya 26. Tulisi Ali Imran ayat 26. Ini Tuhan himung membaca ayat ini, himung Tuhan ini askar juga, artinya zikir juga ini nek. Ayat isinya menyebut sifat Tuhan, himung Tuhan. Apakah dia himung hidup ini cari himung Tuhan, mudahan dapat rahmat ya kah. Apalagi tulijul laila kah fin nahari wa tulijun nahar fil laili wa tukhrijul hayy minal may wa tukhrijul may minal hayy wa tarzuqu man tasya'u bighairi hisab. Itu Ali Imran ayat 27 sambungannya. Ali Imran ayat 27. Quran juga itu tuh, nah Quran juga kan berapa buting dah Quran. Ayat Quran tuh berapa buting sudah nang tontong nang mulai auzubillah tadi tah. Iya kah? Nanti untuk Quran cuma isi ayat Quran adalah menyebut Allah, memuji Allah, menyebut sifat-sifat kesempurnaan Allah. Ya kah? Kita memuji guru aja genal ibadah. Madhus syuyuh jar min a'zamil qurubat. Memuji paguruan itu termasuk genal ibadah. Ya, nah kita membaca manaqib tak? Ya Allah, memuji Nabi Muhammad aja ganal ibadah. Ya Allah, memuji Nabi Muhammad, salawat itu ulama berpendapat salawat itu adalah as-sana'u ala Muhammadin, memuji Nabi kita Muhammad. Sekalipun ada yang berpendapat itu du'aun li Muhammadin, doa birrahmat, ya kah? Doa bisalam itu teh. Jadi oleh karena itu apalagi kita memuji Allah, memuji Allah. Dinta. Mudahan montong nih ketujuh bajikir. Barangnya montong barang digarak-garakakan. Al harakat al barakat. Gerak itu melahirkan berkat. Ya Allah, jadi si montong ini bajikir bebacaan masuk ke telinga, turun ke hati. Mudahan hati kita hidup berkat menyebut ngaran Allah, menyebut ngaran Allah itu hidup hati. Apalagi nang Quran jadi zikir, wah ini luar biasa ini nih. Setelah itu membaca subhanallah 33 kali dan alhamdulillah 33 kali dan Allahu Akbar 33 kali. Itu kah? Nah dinta bahari ada guru begisah. Ujar guru bahari punya pintangan subhanallah itu jadi makam itu makam takhliyah. Pakai hak betitik takhliyah artinya membersihkan hati. Kan maha suci. Subhanallah, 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 subhanallah. Maha suci Allah, maha suci Allah. Nah, muntung tuh nah sambil subhanallah dalam hati meminta lawan Tuhan, ya Allah, suciakan hati ulun. Sebagaimana pianina maha suci, suciakan hati ulun. Qad aflaha man tazakka. Ya kah? Wa dzakara asma rabbih fasalla. Mudahan hati kita nih bersih. Beuntung orang nang bersih hati. Beuntung orang bersih. Rugi khaba man dassaha. Khaba tuh rugi orang nang maigati hati. Beuntung orang yang kawa membersihi hati. Kayak apa cara membersihi hati? Anu zikir. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Maha suci Allah. Mudahan hati ulun bersih ya Allah. Ria, ujub, sum'ah, penyarikan, pemalar, sombong, macam-macam. Mudahan pian hapus akan di hati kami.
33 tuh nah subhanallah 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 subhanallah. Jangan mahayabang. Kita terkadang muntung subhanallah, hati ini kemana kah? Timbul nang kepala tasbihnya sampai 33 tuh bujuran itu tuh. Ada nang laju pada kawan mengetik. Jakawat ikam kali 2 aja. Kada tuh bujuran gitu. Nya terkadang kita tuh apa imbe aja subhanallah tuh lagunya itihi kawan anu dah tuntung dah ke kepala tasbih nang tunggul pahalatannya tuh. Rupanya entah kali 2 kamu ngatik sama itu tuh lah. Nah, dituju guru beri makam tahliyah. Ketika makam tahliyah tuh berdoa minta berasihakan hati. Nah, kemudian alhamdulillah tuju guru makam tahliyah. Hapuang kada betitik. Tadi tahliyah. Apa makam tahliyah? Tahliyah itu artinya perhiasan, memperhiasi. Nah, ketika alhamdulillah segala puji milik Allah. Ya Allah, Anda akan sifat mahmudah, sifat nang baik-baik, sifat-sifat nang terpuji ya Allah ke dalam hati ulun ya Allah. Ya kah? Pemurah. Ya kah? Sangka baik. Penyayang. Tawakal karena sabar, syukur, ridha. Itu tuh nah. Mudahan ada di dalam hati kita. Amin ya Allah. Ayo mulai isa nih kita. Ayo aja montong alhamdulillah dalam hati ya Allah. Anu andaki sifat nang baik di hati ulun ya Allah. Indahkan hati ulun. Ya kah? Pakaiani hati ulun dengan akhlak pian nang bagus-bagus. Nya sabir tuh Allah, syakur tuh Allah. Lihat asmaul husna, ada kalau as-sabur, ada kalau sabir, ada kalau syakir, ada kalau syakur. Itu ngaran Tuhan. Berarti sabar syukur itu ampun siapa? Ampun Tuhan. Lain ampun kita. Jadi minta kita lawan Tuhan. Maunya ampun Tuhan, minta lawan Tuhan. 2. Yang ketiga Allahu Akbar. Itu je guru bahari makam tajalliyah. Ya kalau tajalli itu artinya anu menimbulakan Allah meninggalamakan kita. Artinya tajalli itu kan Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Nah, ketika Allahu Akbar nang pamurah tuh Allah bukan pian. Ulun ditajalli aja. Allahu Akbar. Nang sabar itu sifat pian. Ulun ditajalli aja. Yang syukur itu sifat pian. Ulun ditajalli aja. Lain ampun ulun lain. Itu langkar tata sampai ke Allahu Akbar ta. Nah, diintuju nang langkar. Itu nang langkar. Jadi subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Pintangan subhanallah pinta lawan Tuhan, mudahan hati berasih. Kemudian pintangan alhamdulillah pinta lawan Tuhan, sifat mahmudah nang baik-baik di hati. Kemudian Allahu Akbar, di situ kita iktiraf pengakuan bahwasanya sifat nang bagus itu adalah milik Allah. Mudahan sama itu akhlak kita. Supaya kita jangan sombong. Karena rasa seorang pemurah karena rasa seorang nang tawakal karena kada tahu itu ampun Tuhan. Nah, sama itu pang, sama itu tak. Nah, sama ini nang 3 nih namanya mun kada salah di kitab muakibat. Akibat itu kan setelah. Muakibat itu kalimat-kalimat setelah sembahyang nang dibaca disebut namanya muakibat. Paham buntong? Ini wirid panjang lawan wirid handap jangan ditinggal. Jangan ditinggal. Iya, nanti kitab Sahih Muslim tak ada orang-orang fakir, bebuhan ahlus sufah. Orang-orang susah, orang fakir. Wahai Rasulullah, kami ini Nabi Muhammad bahiri lawan orang sugih. Ya kah? Bahiri lawan orang sugih. Bahiri
kasratul a'mal bi kasratil amwal. Ada istilah kata-kata sama itu. Kasratul a'mal bi kasratil amwal. Banyaknya amal dengan sebab banyaknya berduit. Nah, coba kita rukun Islam aja. Nah, rukun Islam berapa? 5 kalau syahadat, sembahyang, puasa, haji, zakat. Zakat, haji. Syahadat, sembahyang, lawan puasa. Nang 3 ini sugih menggawi, susah menggawi. Bujur kada? Nang 3 nih sembahyang, nang syahadat nih, syahadat, sembahyang, puasa. Ini ibadah mustariqah bainal agniya wal fuqara. Ibadah nang berserikat antara orang sugih dengan orang susah. Orang sugih puasa, orang susah puasa. Orang sugih sembahyang, orang susah sembahyang. Orang sugih bersyahadat, orang susah bersyahadat. Nah, sambungan rukun Islamnya zakat lawan haji. Umpat betakon siapa nang manang nah. Zakat nih kira-kira sugih susah. Sugih susah cari zakat. Ji, zakatnya ji. Ya kalau ngatuk rumah orang aja. Haji kira-kira sugih susah. Sugih manis tata'a ilaihi sabila. Istita'ah itu ujroh, tulak ongkos pulang pergi. Jangan tolak pulang pergi, anak bini ditinggalin wajib duit. Harus ada ujrah, harus ada ongkos. Istita'ah ngarannya kada mau kada berduit. Berarti kayaknya yang rukun Islam yang 5 tuh yang diuntungkan sugih susah. Timbul kaidah kasratul a'mal tuh 2 3 4 5. Kasratul a'mal bi kasratil amwal. Mudahan murah rezeki wadaan. Nyaman ba umrah ba haji. Nyaman mahajiakan orang, mau umrahkan orang. Itu pang niatan hati nih, niatan hati nah. Niatan ngapa? Niat berusaha. Ya kah? Mudahan jadi orang sukses. Kada saurang haja kanyang, kemudian kau menganyangakan orang. Ganiyun mu geni, tahir mu tahir. Jangan lajim aja mutaaddi. Khairun nas ampa ohom linnas. Cuma orang susah ini giftah namanya, beiri. Giftah tuh bagus. Yang kada bagus tuh hasad. Hiri dengki, hiri merusak. Kalau giftah itu hiri menurut. Datang kan Nabi ya Rasulullah, mereka Nabi puasa, kami puasa, kan bulannya puasa, kami puasa Nabi. Cuma mereka Nabi bersedekah, berwakaf, berzakat, impak, kami ranayan. Mereka nak berbagi nasi, seorang menjumput ke nasi. Hati ini Nabi kepingin kayak bebuhannya. Ya Nabi kemandak laku unjuki paha amalan. Ikamunya membaca amalan ini karena ikam pahalanya sama lawan orang sugih penyedekah. Manyamannya didengar. Napa Nabi? Imbah sembahyang lah, udah ngerakan lah nang susah termasuk sauran. Jangan kada dibaca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Istiqamah sehari 5 kali. Sekalipun kita susah, kaina pahalanya ganal juga kada baalah lawan nang batu bara nang penyedekah. Jadi kita tenang aja hidup, ada aja subhanallah. Himong orang nang fakir nang susah nih himong. Kada lawas datangan pulang berumbungan ke Nabi. Ya Nabi ini semalam pulang ditang nih. Napa pulang habar? Anu Nabi orang sugih membaca. Orang sugih membaca tuh nang hubungan Abdurrahman bin Auf membaca, Abu Bakar membaca, Umar membaca, tuh nang sugih-sugihnya subhanallah juga. Nang sugih-sugihnya mempat juga membaca. Ujar Nabi, nah itulah nang Allah sudah menghendaki. Iya kah? Itu nang di hadis tuh zahaba ahlud dusur bil ujur. Pulangnya orang banyak berduit membawa banyak pahala.
Allah lah menghendaki sesuatu nang Allah berlebihakan. Jadi sama itu. Jadi kesimpulan sama ini aja dah. Orang sugih jangan kada membaca subhanallah subhanallah alhamdulillah alhamdulillah Allah akbar 33, apalagi nang susah. Maginnya ai jangan kada dibaca. Yang sugih membaca, yang susah membaca. Mudahan kawa ma'amalakan. Amin ya Allah. Nah, kemudian maka diganapi 100 kah? 33 tambah 33 tambah 33 99 diganapi 1. Napa? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maka ganap 100. Ada riwayat hadis, siapa yang membaca 33 tadi ditambah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sekali, ditambah itu Allah ampuni dosanya sekalipun sebilang apa? Buih di lautan. Untungnya jadi umat Nabi Muhammad. Mudahan dosa diampuni Allah. Kita beuntung ay kada tahu, beuntung ay amal ibadah nang apa Tuhan mengampuni dosa kita. Ya kah? Entah nang ibadah di tangan kah, penyedekah, entah ibadah di muntung kah, katuju babajikir bawirid imba sembahyang, entah bakti lawan kuitan kah, bahadam lawan paguruan kah, atau katuju hadir ke majelis ilmu semacam ini kah, yang mana Tuhan pandang kita kada tahu. Mudahan seberataan dipandang Tuhan. Mudahan itu jadi keberuntungan kita. Nah, kemudian maka membaca la haula wala quwata illa billah. Sekali pertemuan lagi lah, insyaallah habis masalah wirid sampai sembahyang. Al-Fatihah.